Yakirwe iguru y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Biyamana sana mwanchi umuriyeri abeta seneki ya Ndizi TV nebiro binderende ngo kwaliganya asomoro bilyo bwense yo bonchirelia elinde tabato kwemanya nara yagenda tabakolekana ase sekte yo bonchirelia mwanchi umuriyeri sangana intwe ekerengeri kyabo pini location yago tumanyenga yo kubwatia omorobeli kurwanya kwabere ko gotalera se chire mambe yabono igagosase wiki yiga nabo tumanyanga maunchireli kyali kwabere ko kwenekya ase chichiro sangana intekerengeri kyago wetera ase namba yesime ya 0792192834 lindo tumanyenga yoko bwati omorobe kurubo ya sensemeri mitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital nawega sensemeri ya YouTube Ndizi TV News sensemeri ya website www.ndizitv.net iritrane Frida Kerubongo kwaligani bena somoro biliga elinde tabatogo sanga asobwamo kolindo mwanchi omulirya Tiangere libageri gali abene kwaligani omonchile igase studio atumanye na kyakorokwa nga yakorwa na ndingi kiliao koraga igasoro kongorwa gusi karibu sana. Asante sana. Njenguru kwandu muhire mas. Nguru kuruensemera bonjali. Sunika market. Okay, kirakenda nabo kumanya omonchi omulirya lyambonchile likibulyo kokora. Bonjoli ngokora neno gubo manganaye ya matoke chuma matoke sukari yosi na bibine bingokora se muchito sunika akirikende gali ase chiro ya sunika nimetenga no murayo ra sensemeri ngikeli okora gali nje ngora abantu baita abanyabiasara bonse ba market ya sunika ne chairman yabo ase korra kendion skelekia osikilekebe kwanira twarana ke onje ke kogera to yandeli buma bwitu kuna abanyabiasara asobwa amatorobia teatrere na maega kego mogire na bagotomanyanga ndi gwachage taye semo yago ndi gwachage to boncherelia njenjagete omwago 85 kera uchumi yense wikogoligia kwanyara turiko nyara okora kedio sinka ora magoso jetegari suneka enkarara abantu bakono kumyoka ne bisukari gawi ka uturumbuka kiye cyabo disiciarengo cyabo na Rupas Union amone ichinde cyagarure kure sema ya Nairobi bakone irimono sema ya Kisumu abuchimigori ngachaka na wate shingibero mubuko ngachaka ngandari chiro gahora chisara isano kiyo twakagurire sara isumuni kusitonguro nyenye jena gutotonguro ine kere sara gahora sara isano ngachaka rubugi mau karero iga okay kerekende ngai kwa rusite kerengerere kyo chako bonchirelia ekega na bwato kurukare njitugo ni Messi kuruekerendo mwana musinini agera twanyora kende twabeka munu watukana na mangana yobutaka bwanka okay ekero kurigeria ngike inkyo tachorere tebono chake ko ni Messi ogateba mono tigoso asensemeli ya matoke ekero ogo gendera okore biasara okore igendera kuiribia ya korenta kendo mubuko nganyora matoka okoribia ande nabwate obwangu bwokogenda na gosoi kogora akonia engakie iyo twakaonirie bintu amatoka akaoni uri tukona mange ne bisukari akaoni uri tukona ne binge ratigaja ke bigangoro ntabire gento mubuko to kora gento busaigo eterigore takeno mubuko okay atimetigo sa ayo manyene no simigeta matoka senka yao ni simigeta matoke ayama baguruka ng'ombe nisimigeta matoka baguruka kenyeji alafu nisimigeta ni sukari baguruka bya sukari ja ne sukari igende ya kawaida to jiwe simega bya
bya byuma taramanya ka turakonya konyorerio kori rasimuke biya. Okay. Kerekende ekerukuri ile Sorgongo rwa Businga kyobone bwa matoke buri. Abone bwa matoke no biya bure tutaranyora stuko nyabeka biya tonyora se turanyore mune factory togosoi twanyore bintu twanyore bitoki bya somo buko ande badende no etera babo matoke singi jage abantu baitonguragira bari ande tokonyele tera abantu bakuru naruko abantu bakuru moro abantu bakuru kuruensema ya akiricho gatia ambita tokonyera bara matoka yagenda igo at least ende mbia tole samangana matoka no anye factory tera swabia kabisa kagete nambia tole amatoka go okoyonia Sorgongo rwa Busiruka ko ni anda ko na moro anda mbita. Okay. Nga kiyo go connect go cha sensemeli kwa ene ke ngabere ka wikira na sensemiji kaso matuwade bao te tubekera matoke anye ng'ombe jinene ndete ng'ombe 15 byenyechi 15 na ibinde na bile bitonyore angetati kesafoti bono kwa bapanga ubonzi walika walika tole sichi namba namba fulani ine yanyerebe namba fulani yanyewono ukobeke segali kibigo ikali kuru monta ko chore biyaye siku isi muna nyasanja gaja isi mijigaja abo communication yako baraisi dirwa biro bakore kibesa ngutuma bale ntwano gutwara mujana baro. Okay. Mugire nabokora tatebi ngaki kwa koritoga ikera chi customer chiga sensemeli amvita nabo iganseme ya molo aba bambita mbajete tugaswana barabugo kwanira negure biasara mate biasara gete bitata gete na bakora anya bakora mukora na bile bikora wana kere tu aje tukaigwana tukana kone ne ata akuna aje yogo chaga simigero ibindo da gete birega ana bakora gete muna kere ya to kwanje kusambe customer yao na bajete tugaswama ngane chisimibona to kwera ne bindebi ne gari ngutuma bale ari kiwanya tera tumuna tokonyore chenjeraga ate twanyore gari bindu bya jakire bucha. Okay. Kerekende nabogora tumanyanga ekero korengania obone bwa matoke engakiyiga ya bono na boli bwa kale ngakibule obwa bono gambule isake kubatukana no no nyebule isabantu nabange bono bayijuire lakini mburi ko bambole ntakende naende sibono iga biasara ibiga bya matoke oyoswa mbiri bogona ukwagara manene kiranya besansi njiro mubuko abogo cyo cyakereka mu bibere bitatu kwamaguswa kwamawikira abandi cyaro siko mnyoge sipiti abandi bamanyesi bakwira turamanye so kwira at least biasara ibigiro cyakanse ariko nyarabukina to cyaguruguru cyanse. Okay. Ekero kuriyeria nga ase Orogongo rwa Busi timetia amatoka ya nae wiko ugoisanikia chi customer kugane gwe chi customer chiago osengwendo uri kwara atara kwara aliye michime njibega tingo nyaro oisaniki ekere kwa kwatire tenda buneyo igoko beka bana chia chendi chi nyinge chio kolendera matoka oma ete nyare ba kolenda zo twa da nyare ba na matoka ngana nyare ba na matoka ngana abantu baje na ndari njibega bono tole sechire yo ndana bangana baro bakoni atirisi kero moto kolenda ari make ande chichire chito mna bana to wate chire guru kwekerano matoka go jo to nyara make chirone ide asunaka kawaida arongo jale yagaraba amo. Okay. Ande tuwate chire kunyamira iranga na asumbi arongo rustera matoko. Okay. Ambie mono sana mwanchi mulieli abwegeta sendi Kyandizi TV anigo togente gusanga imiyomoro bilyo bwense yoboncheria astogente gusanga no moncheria Andrew Mugire oyogente gutumanya igoro yoboncheria bwaye nabo igabika gutumanya mange igoro yobakoreri ase chireri asunika no kubwaterana kwa ene serikali county ya Kisii nabo igaboncheria bonsi asoko enekia obokoreri obuya ase nsemeli yichichiro kwendo mwanchi mulira obereka gotorese
gwesera bukare igoro y'obonchire bwa matoke gegasorwa ngo rwabusi abuna bikire mirobire kwa enekia nga obonchire lyobo ngo korekana buri bwikirano nabo iga matoke kurasorwa ngo rwabusi ngo ikirana ari gucia ase chinsemo omwanchi muri yakulende ngabakwenda gusangana intwe chinsemo chichemitanda sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabo iga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News sensemo ya website wetera www.ndizitv.net ekarukuligereria nga asa obonchire bwo matoke amatoke abantu abangi matoke kyali banchete banchete ayokuyika mune kenyeji banchete ya ng'ombe nande naya kurugutishwa ya bisukari ebiga nimba byanjete kyara kumenya bira matuka mange ngakigerigo toba na wala kule matuka tari maga itarasarika mono taraliaoni. Okay. Ekero kuligereria nga iga sorgo ngoro gusi ngonyara tulenga echinga kichinyinge mbura ni nyinge koba atimeti mbure yengo chire ya affect obulime bwa matoke ekere ochemne kiro mugaso chirimo keigo amatoke ngo chara twara gendo gekorukwa amacharia akoberese itoke ngo keare ekere mbure uchugutwe yatu akeigo ngo chororanye yeri akero tabe dijisiro chikogera amatoka gusana ndega gura kwalenta sara asumuremi abalenta sara mpaka indoganya biasara kyagerekera gure gona gochiagera ligidi guridia kina muno kere lidinde tigate no neri mabera tatu. Okay. Ekero kuligereria matoka yege kakengana na kya kuira manyakwama na bakwira matuko kama midi sita anda era etano mpaka nonya kubwatire itoka kinade nkai oboto bwasayo amatoke naga ni byabe kerubo yebole amatoke naga ni byabe kerubo yo kini mostly tutagete boyo bwa we songo abako gara itoka liawa kiri wataba kuruga so gutawurera iko bari kuwa sana lakini oboyo takiro wekwe no bweke nyechi chiombe chimburi chingoko ndoko bekerare korenda makokere burugumu korenda makonde samatoke atimeti mugire gusino bwate esto asogusangereria matoka yiga kwa yabeka otaraba kukuirera chi customer chawo esto nero togurete togo yando konesa tokobeka dwaga twarire esto suneka lakini dige para ya eta araruo lakini ndoka geltena tojitunyaa gajiru ne siarenge sto konya kobeka matoka itu lakini siboneka tokomba ete nyumba sto kobeka ekero kulire kero gwata tebinga nga kigwacha gitobonjire nabando chingana binka emyaka ngemerongo etato na kiandaiga kerekende mbaroro kwa bere goko egeria nga kibako korubonchiri bwe matoke na egeria bange ande matuka ali ama goro cha bana ke ba kuri school goko bange jambare ba ruta kabana ko korore biasa de bine kibire no mata injibona cha kaiga kaiga ande nyombe nyebeke none mudinya mange bere kokora kwanyale tumaso wakana pamoja egintu egeria banta bange abange babo nande ba kanyore banyore mirima wa ande mbagendete bia na bande mbare baro. Okay. Tusa sensemo yo bokoreri wichiro ya sunika akerkende totebi ngondi gwaseta sensemeli yo borai enso eto 2022 ege kakingana na kyo kuira kwa manya ko rwa sensemo yo borai engikerie ko ganero gwaso sensemeli yo borai kene geta kirmono otakire kwa kulingana ne dichikoria county government nemiti emyaka etatu wendo goro ando ko bori burayo enda kana no kwana n'abanyabiasara biasara bagwanjiro ko burayo okay chikora bago chibabakira chikora bagwaka ekero kurigereria ngaki obokoreria se chiro yasuneka bole okare se chiro yasuneka obade challenge awao kini challenge indo che county ete ya Kis County evento ko busubikira serious yagara buyambu mbuliko basa buyeka no bubengo je guru bwabo agidogo kini sibono iga che ko mbaga ya saine kuri yinjera na kibago tokonya chiro yasuneka wani tu atwara ari etara
miaka ngai komia kurumaga kare kege pindi kende twatake korosi gwechireria tietiebe imbaje to wange okorana bakwa igasi babona chikwaki bakanyebeka beke egwente gutaguru kunguru urunse bono twa request mu gabana na bari batenete mangane chichiro na director mose tukaigwana bachakire konyerosi bono la county government yetu ya Kisii County saba msie baraba muno yoito John Mbati cyane aroyo sugurita mangana suneka na kwale tomoki akwanire n'abantu baguti na mangana ino mugabano itena batana kunyetubo ngo tubarisiare na 20 million kijage to kwa gachiro sai digo tatebe ngabona iga emirobiri neregendete yugo gachibikire ndete sai una ngugwa naiga bagendete korosie market ito ase atawe na je babike jitiri saba kuchwadera ila simbia gendete sai kerekende abonchire bale echire liasonika nabange atimetika igase chire kwagachwa abagana chiguisana baisana ororo asibona iga alisiba kwagacha the county government itumuna ya ruchi basitire kaga chance egenda korosie kulense pi alabu enye etokorera na bwango esuke guchigoro abaya amuchulie barabange ande mbagwato moyo echiririere asoime barabange bagusana maria tigabanye mentira ndi achirigoro egerete nande banye kunyarikana batoroseria gachiro getirande kare kandu kidogo kyari miaka yiga tutagite bantu batwirusiko tutagite kire mbulego tu yasara bigenda. Okay. Engana naende boiko twabere tokorora samatuka mange echiro yasunika ningana iyo egoto timaitinga meroberi kya no munyakero go meroberi kikwabekire asoko eneke ngango bwaterana muri ne serikali ya county ya Kisii egotelie ko bikugalia sechireri yasunika yabage kwenigwa kurora sinchire bweneta ekine igiara chandira matuka mange kere tu omerana na minister yetu ya Ramsi yeteneta mangana ichire chibune icho twa igwana kwenda bale Kigali at least to be bakurusi ubielia bero twagambete na barabuko kuruwe wiki elia ba chibanye kunyirusi bale yonsi pioro banyibekamo banyirusi yonsi pioro daily kera gita keroro bono kera be kurusi ubielige koira aseta kere koirwa bona iganga kimogo kwara gose already kera gita giachire ase gubiyo bono igese ekela gita yachire kira gitangero ngegende tago sugure ndubu ati mojando ro bieka no linga konyora traditional bidogo kiri bono banye kolete kiri na bolete minister ya ransom misimu nyarango igande beti na bono kiri nti kyabere tiyari andi karama andi kyabere tiyari yagara litu ko diegoro twale ngama so kwanira mangana yichi market chitu chonsi chiwe twale nganga 38 dwa kwanirete andi ngarawa be kilo murubiri umya ko parenta chichiro chonsi fiscal planning egara toro sirgu kirege ndo siwenda kwabera yobona teri ndruji waswanero kintu alengormaya ndoje digital abono ngo kibargo to bangabya naro je babangite bya abangite goro ande bagate obwango korabare gasibwango bagita bamjiri wetomba twali rago chibosi akirikende omonto ganite goso ase chireri asune kakoro obonchirere kirikende mirobiri kelia bwente kubwatia merubete ile manene no chata tebeni de tibia sanga to chaka tumubori biashara ki ate biashara gete gango kara tumuire sekte ye biashara tuligiri bago tumate jage biashara ga kaona kwa ekero kurigereria nga mubaganita se chiro yasunika ase chi sector abuna bono ntubwate sector yechinyanya ntubwate sector yechikabichi mubaganite igo ntobaganite sema y'inyanya sema y'ingeni sema ya matunda sema ya serious disimbeto alida mangana mitumba betekando mangana chiange ichinya betekando. Okay
aha mbia mona so kwerera igo asobwagare mbia mona sana mwanchu mulire bwita seni Kyandizi TV ni otwende gusanga imiyo mu rubiro rwense ubonchire abono mambia asitogende gusanga no monchire boigo yoro munyakerwo ase chireli asunika oyo gendete gukwanera igoro yo bokoreri bwechire na nino muno ase secretary yo bonchire mirobere babiri bakubeka so kubwaterana na serikali ya county ya Kisii sekirenga yo kwenekya obokoreri obuya kirikende ngakimo kubwaterana asa abantu abaga bagusangererie bango elinde mbako babakunereria abonchire sensemeli chiro abantu aho sangererie bango tinaro na baende muchando nde wensi kiagara kere ngoyenda bari kire sector ni bwata manganaye na bokonyo sector inde guika ya chaka mapema sector nere uchaka reiti bono na baba na wewana into chaka gotuchoka safrani safrani ibona na kuibu so ndi wensi kusha mangano gochoka assess chire ite asunika bara abantu mbia bari bonsi na bara muchando ndi wensi kiagara na kora mujogi ukora meka goche sinde na bangiro gocho abali mbana kora meka na bachugi tuwe sinyingi aha na sense molende yo kwabusa ichiro yasunika kwabusa no muchando lege na ngonyori lugutambe lakini bona igamu na bona boigwana lete kana ba beta bakogoma bakogoma kwa bomba ba metama tukatari make gutani kinyeta tene twa to muchando lakini kire bajite bagakan wene tembagente kwabusa ande naroche mwishimiwa Nyarango ndebiro wapangire biya ndije kunyara uchichaka nanda mangano ko bamagoma ego bona gatotebenga mbabegete mirubiri ko ene kinyechire linkorabere aha kerkende abonchire mbaroro babwate chimbwa cyuko ruta ego tandonsi asichiro kerkende ngetambukiro kikiri mu abere mu koimokya so kubeka jichie ubianonsi ndo bwata baskali bete ba totomero boche sub county ya be county bo bate tole bari girigende kunekyo lakini abantu batachandete mono abantu abakorenta jichuba barutandonsi kyagere ntari amangane jichube jiga jikorentwa yarantu abatebe tikiro monta beke chube sepa yae bosene biye biko buturu abike sibakobeka ga se bare alabu kireta gya tarimo ya pike binde bionsi bichiwejo ira asibiwenda kwabera kiyo kwaru kyaranti takire jichiweji sana aba bandu baje baruta jichubya awo bali okora babocha butuko sesa uriyo mwagana no babwate binde byabo kurwa tambe okanyaro munda kuru butuko orente ubiyo koja kubekaria kirera ntu abeka bichiranti akorigere limonda korente butuko umura ende yonsi bona ndoje na kurba jago bwaterana abantu nambara ari chire bakurigereri ndoje na ntina twara mujando inande anki yora bako gukwanera igoro yo burindi asichiro yasunika oburendi myaka amatukana era eta twara oburendi butari obuya padende serikali yeito nero ngojere yatobeka kebonde umwibyo ko bwatu okoirwa ime twanyoro bwatu kiru dojo chago tusubuza chanda naende mubyo ko bwatu akayo kwana wibande ndata watebuna obe mupasta borobo kira kwa wuru egidogo ande serikali yago tana tebe ngwa kabisa natwana yo gwa kungo gwa korenda banda badi ke statement obona ubagerire ubwiko kona komenta se chichirao chinkawao lakini baiso kwa babwatu kira banda babwatu no bwari banda babe kumibasibwa baboje baba bara banda baya dogo twara mujando ndi bwensi sibono iga se chire ite asuneka muna bonjari twatware tenga kiendo mu bwibwa bali mora toga kura sana mu county commissioner gajari to abangete no muchumbo ito bonjari na aba MCA bakwanira bakare kubirindo je chire ito mbiere na mujando nde bwensi bona watu bakwadanite county government plus national government bwibyo mbwirite magoromake kerkende mu bwata abantu bakurinde chire eri either botuko bosimugaso tutagite nye kunyarakana kero muntu wade tukayaye abe komoredi kurigererie bintu byaye kyagara basikari mbaiseni arindikire
kereduka ande ese bintu bikobera ari chiro abangina bwatanete n'abana bari banda abanyabiasara bagita basikari babo ago barigirira ibintu bya chiro iyo tindara mu jando bw'echire na bintu gete bibirukorwa sikari ambatemete ante tora bwatiraga turasoso mutima komukego tokwirana no beko gutumanyanga tobiri tokorra abaunjire bakuriraga ari nka chiduka cyabo cyayire tukaranga bagoteba nka serikali ebege kubaletere gali yo kurimye umurira senseme no kigo kutokwaniraga bwa senseme yunga merobeli keri mu abekira soko ene kinga no ekero kinga cy'umuriro beri ko gutubuka abaunjire mbali go chikonyora sara egali nerange gali yo kurimye umuriro go manchi umurire yatososo mutima komukego toskatonyigera ngwira nturasege keke kerbosyo elinde tobe tugusanga amange bien ça. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omoibori koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira eriyo konyora migirio yebirenko bigoro Potters Premium School na ubagosoiraime nigo babwate ebirasi kurwa play group PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo baisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asogosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali ndagira ya balanced diet nechigari cy'obosombi nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubiri CBC ime yakisi nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokigwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubwase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne zatu isano na ibere isato isano. Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV tokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo bwiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabiru muchando gakora bwa gutire turi kunyara gukora mirimo kwanga gukora
umwana ataraikie miaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biria abareri bo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukuri yuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma tatu chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijuma chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorere diagnosis boyo mbugwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito kero montaji to bisi to make sure nga twa device nutritionally nga kia kwirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Gento tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga totebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto.
kira ritko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bukugutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umucando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri kwangokora umwana ataraike emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri b'umwana bakomukorera karomoke na bibigo shape future y'umwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma tatu chinsa isanu na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bw'umubero na bwo obonda bwao omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi gania asintunda ya kabere chinga kitogente gusanga ime umurubiro bwense yo boncherelia astogende gusanga no menyakergo koro asechirelia sunika Andrew Mugire oyo gendete gutumanya igoro yo bokoreri bwechire yo naboigo okobwaterana kwa baraine serikali ya kaunti ya Kisii elinde kwaenekia obokoreri obya akondo mwanchi muri akanyarantara so asumutimo komokeigo na banko mubolia nga tobirto koranga ebikorwa byo tibuka ko umuriro byabere bikoene kigwa asechirelia sone kandi abonchire babere bakorera nga bakoyirerwa egari yo kulimya umuriro atimeti mero bilikeri Mugire yaberege kubekwa na koene kinga abonchirelia mngonyora bali gari yo tu abolitie mwana umuriro egari yo tukanyora egari koira chibesinge sana asengejo yo koja kobera gere sub county ekere twakwanete tukaigwana baba chemba kerege tukiape ni unakiria bamyo kesibiti kyara kurugosogo jesuneka teka ni chinga sana bagateba in case kaenye goje kunyarigana baje korose budget yiyo baje koraji chiro chichina chinene chigari ekyo nakerekyo tukarambia babangire lakini pa tobera abango asugoja ria kabere okora emireri gochiria chana bakora bone mostly kere twaji kurigereri ngiyakara muriro rio chichamano bakorokana mangano kubiko muriro nakora kungo chikoro kwa mata mangana yo koreto muriro ebento keria nekende abaya nambaro baswa korana bachi baiba babiko muriro kisudia basiri musaidi akirigende kigento gendo bechunguza na endendo chena abantu kere batokanya tukabeka jimiti mangana ya poire kurara tore chitoro je ntwana koragento munekyo okay mbiamano sana sayo ntorochenga embrane gendete ko gutwinyinge sana gigasorgo ngorwa gusi atimetinga kyo bokoreri bori asensemo yechipara embura ne bisiguru sinya sae
naende kego tunturu kunyitanga ndonsi kiagara ntutari ntutoka nyarenda lakini ntugwenta korora chipara chito na kichiko bachiko maintain bubia egara abantu banyara gutwikira chindagera chichiro unabona emisiere chinkambani bali ashire kurwara singeje mburenko mbure yegutwa chipara chitari nchingiya lakini sana senetie sibonja chipara nkegonjire bia chiramu pati jinde jitabwati na no konyore mesina erera sange sabatore banyare kotokonya chipara ijo kandi bwa chipara chakera ande ndwa chipara cha CDF ngete banyare gotubwati si korora chipara ichabeire na ende naro saba abantu baito abayimusie baito ba Kis County nabo no mugabano ito Simbarati kyano muntu korora bia na ndo muntu wanje dabintu bikorekane bi ese njerengiya anche usibanje barole chipara chite metare ya kamete ni wekere miakeri ya 74 75 irisa ko yarenge bakarosi chipara bana baenda baira no mukondo ulia batu anjere abayimusie baitiri chiko kere award banyora abantu batano bakumaintain korora na macha itiri asawenta weta bagocha bakuraiga macha ita asawenta weta tagoje chipare guru kyara na odi sinkorora no montoro sie para twaro sie para kimaiga kere aro sigu ya itire kiwiki biro monto chora ndari kara ore ndanane riwago beka ebiye goya dicha sayo ande acha macha ya myake pare guru aira komoro mukarigonsi none chiramu itu abekeru na chire chokora na macha chire chiramu mono bakangonya ngokora ri chiramu chiri kaga kanga bona ku maintain bikire ndobona kurira chipara kirenga kinokura chipara anye konyare kana chichira se chibona kwagacha chipara kira basokobeka abandabu ende kawe doje kuira na wana sokobeka chiramu choka ona wana ro sabe county government as simbo itaro mundo murongo gwanje to kole bintu bire straight tigato beke bagisanse bakwanere gendekyo abarusi kire sector mundo yo moyo bambino bari kakuru se sector kiro mundo yo moyo abanda bakoba abantu batano times 45 words ebundo je baracha around 225 abumba ago asinya gwaka no musara okay atimeti gali sensemeri yechiro yasoneka mubekire chitaya boli gali abonchire bakore obonchire bwabomba kachinsa kiri kibwenerete kiri asuneka ta nero ro chiro rangi satu chinane chinkenjiro ro chabetu na county government lakini jisa ine no na sinini enaro gusaba abantu abayimusie munabona bomurenda woti asoyo minto mbati aro kurera sana chipare jine chakorera twanje bamya kichipara chiroro chamaega alafu batu beke street light yororo abantu bakore biasara batabwati wasiwasi elia kabere kena yakuleterie para alia nene teratokorera naro sabari babusikanete bagwento ko bakwanira batu beke stage alafu batu igorere pare elia sabantu bagweta kyara bona ese chigari yokaje bagweta nasi chirichigo choini koje chipara kuruchi chiramu chichigo choini gocha se main road naro batoro seria sayara kanebia kyara ntoro che paramne tigankwanere yamo pare osibere me kurukurwa kurunyango goja suneka nigera sa tari sana kyare gari kegoje egosoa ai guiguru egari kurugo ne yogosana uchira kanarioka kyare tiri kora igurugo ne kora ikurumate ando kanda ali sigeti kyandege njiru ndo nyekiugiro ali problem inero okogenda sigeti ali akurukuna umurenda pa njireyo uchinara batari yake arabataro seria sayo ana gusaba bagotoro be bakena batu anjire tuigwana nete na baro batoro se kilomita inye sisano asesune kayiteria asune kirenya arakaba ekarakana bia etaya batu bekire bia kena ya beka ali pare se pare gaborosia lakini chiriwoka batu chiwoka ke na chikarima tuma ite sababu lakini baro usikanete na baranje batokonye ngende
Okay. Ngoba gukwana regoro yensemeli yabarai timeti anene mete echiro yasunika ne echire nene sana ase bungeli yabonchali timeti gosabara ibara sensemeli ngo bwatira nabale ase ogukini echirelia bari go bwatira na aba MCA jwana ngwana regoro aba MCA ba bonchali bale bane lakini bari go bwatira na sokoro ase echireli ito yasuneka akora oyo ko tini nero mono no mwa emisio gurubumbadi o inero nyirwanira matuka mange naro gosaba kyara bonjari ne city yeito town itenene ya banjari bonsi amangana magendera ita bonjari seseme yasuneka kiri wodi ta chororo yagara elinere ni tuto goitoga limne chire mne make yani city yeito ni tutrasa gateba na ando mbati na ento kunyirwanira tu sabe aba MC abande bonse bonye babwata na boigo no mugaba no itaga ento turwanira atwe municipal abarobaru ko bako gwiseine ere municipal chigali egatokonya bonchari. Okay. Hatimeti asense moyo mojumbaro ngakiora kwaneregoro yobokoriri bwaye asugusira nonyana echireli nabonchirire bali bali ensemeli. Mujumbe ngeraro cyo buyibwa korekanire na jite bwangu sana na kitwata na narangeti aba MC bonse bita abarayi bonse babonjari awao bechi kanisa bagaisaranza tegende ya korekanite buno buyibyo bo akagora kisimi agacha station in case kendiyo siwa ke okorekana ba kiru chisim kya muda da mbaba ta simi station yiyo bakarwe chisimi tena kendiyo sigerega okorekana simi chakwa munda utamera wasikani ba utamera na ati kwa wada simi ibona tu wada sese meyo ana ndo kuturwanda jinjira jonzi munabona tigatukwanira mangana getigi tu kya kichindege mu chumbu itona buri amaswali amaya sana gali bunge andaga de bune chibuki bere kwa lichimu kine itoganye tetare na kichibu kya kwa uligia rango ka buri te maswali twanya go kerda sana tuwezi korane getiki kya bero anya ago torrent aba ku mari chibu chumbu itona torrent lichibu gocha toko kwandira mangana magendera itago asuneka egetingera aria kya ile tu 1974 na kya tuisako kajaruro kajawabi onekere kena ntu a request county government assessing boita tebana egeti kiti ate mejinjere jonsi bakwane na national government ni county government tonyore geti ekyo abantu baba akore michezo kyare kire michezo geti kire wanjare stroke murenda stroke 999 yake tonyore to bwatirane kiagara sune kabona ne yabera nene tonyore sabantu bakora masoesi ana barwira mbaro bawote una mioka bona bawo sisi bakumioka yare kiranyo mundago mioke para to mundarwara neki bari mabe lakini kore giti mari ngobe gacheji kinjere jao manda bari toire kito bamioka round bagira mura na ande kwira ne liga government yetu na national government ba chagali bagaisaransa bagakwana bagatuteye bimutinyo yomo kaito sire kohera ngoto te bare goriji richiburie gitiekyo ase minister nyaranga arengo asoyo teneta marimo Kenya ngima arengo agatena ande no musio ito ko semo ya Nyamira atebe tieke kubata namna na resune kaite ko umure na ande kairinda abawije kabaire Prodinera nsemo 1168 ya kile chips kambi bate abana abantu bare turari na bange na boto osea ndo jengo sea tore police noere education noere dio noare yani ACC alafu na Kenya ine kurmaga odeti mbagwa nyomboro baberoro kya ndo baseri ndo bensi adenye baje kutakana bakurikera county government dirube pabaro kiasande kere county government mare mebwata na mangi. Okay. Atime tikero kende egetige chindege ya sunika ngakikera chikoba ke kokonya bamenye bensemeli ya sunika.
kerinkegere abantu sibaru chisabari cyabagende bwangu na ende nkegere none chindagira mune chigachi toko ni muna matokaya ende siku chingeni chiro abantu bande kurema yamano gwanaro ramuna wana mano ngora bakorenta sunagana mange bunjali idunkure mere ande chikabichi no chiri chinyinge alafu na bakonyona bintu binde bucyabu communication wana wada yumuntu nanganya naro bitekankeyo wakendege iguru waswaroro bakore birwa para nakwarara mwawo Iyo ni chikwango iyo bakoreri. Ni chikwango iyo bakoreri. Aha. Kwa bako kwanera egetinke rororo kyugwa kemepira kero kinri inkimuganeti yabara ikora sensemeri bakore kubwatikana negetie kyo. Etikere tatagete muna kekurwa magoko ya akena kyara ni gito kyara kiri kirebuya county government so minto mugabano itusimba babwaterana n'abarayi bande batokonye itikiri bakero standard yengiya twakire mipiro twakorera mikutano twakorera tweje twanyora stintu to gutumugera nayo ko kera kidogo kora akore bintu bya 2-3 gwenda gukora nande to gusaba to kwiraniria umungino ri nyarango minister ito amana yo umungino bagoro kamisiyo nani kumwe bakayo obaga na barabumbi yabale kyara ndoche gasya bakora ningira ndiko bwatera nabale kyaro bagare sema ikipara no rie munale sema ya lands igongo bwatera nabale ndoche bintu bakora so bwamo anda turoje nabo konye gatore abangi na bari na baire na basibiyega baganda guturwanira mangane itigirane no mo simigo itombati na ramwisonde byaba kwana nabantabu na tigata na biyamono Okay. Alafu naro sawa mangane chipara muna gwari ukwana mbule yega muna gwari kwenye kwane ragari kyara dijetu kwenye kwane ramana uchime para nere korwa enchera nere korwiri toke korwa korwo keire kwambo chabo murenda anto kwambo korwo murenda kuchibukeire korwiri toke yabutukire kyane para nere kwenye kwetu nchigari naro gusaba bari bawusikanite ne pare batoroseri egere obokoreri bobo bwangu kyari misiguru mbwa nemenge ne wachese chirego Yatimetia sense moye chidaraja arongiora kwanera tarachechio ne chitata okwanera taracheyero siwe usikanite nere inaro kwanera mono yeri toke eyo usikanite ne mangane ye pare kyana odora tebe county government tebe nkera tebe no muchumbe bono abontu algo sabana bari bo usikanite batorasere pare sio bwango yare baduikire kubakwanera. Okay. Tonda sensemo iye serikali ya kaunti ya Kisii. Timetingi keli muganetie babe bako bakorera useningi keli muganetie babe bako baletera sichireli ya sunika. Echireli ya sunika twaro sabari tangani county ya Kisii county etoro seri kura yoko beka chingeni sebinda hawao watakambire bigo chabyatigara kakinero kanyoro mugasoro mutambe kuri ina bera bego konya abantu tubona kwanga gore chingeni na ande twaro sabeto bege chitaya kelase tutari turagwenera asari agwenera kwa asara ya twaro sabe chireri banye complete muna bana iga barwete 20 million ande bamenda barunonya 30 million kirega na 50 million kinye kore pi tuisaneke tonyore stugo taransari tonyore sechicho jito bia tonyore ebintawa nigitaya chibeku tani tobe nintu na abantu bande kyara ndudete na robira ne Kisii na robira ne suneka. Okay. Timetinga nkikelio asensemelio kubwa kwanekyo bokorelio buya ngwaba ko gukwanera igoro iyo burendi ngwaba ko gukwanera sensemeli yegubi timetina inde nkikelie serikali nde bwenete oncholelie ngende wande otoncholelia kipara njire gatialia muna wana kereba kwanete ngoja gotoroseri bare tipare chike na gotoroseri ere abago tuba etie pare ya nenonsi era ari bata kapchete ya studio moja wika mugabano ituna jita ya gatanga rosiwere tuma yo
gocha konyerosia tukanyora banyeire ange 10 million twara gusaba bangu yuna bwangu batoroseria saria kiara antu baumire baguturumbuka ba ne chipikipiki ba moranse ande okanyana ebintu babogoreti twana gusaba bangu yuna bwangu kiara kiba irwe tenda tigabanya kora ndogora gura umwabarai barure tiare gasiyo abako ego gas tigabakora nambwangu egere gasie yabo obwororo ni ndwa to chubugete na kore kire gintu to ndokora to boje sema yasunika to bata sema siwechi to yasunika ndoro chesero tegara to bata siwechi sunika alia kuchibonyandaria kulingana na korora ntura ida ni tu mepire ito gocho sentura ida tarimbo jito gocho tuara kusabanya kanyara ne wata bokungucharia bache bataroseri enkande egere usaba batu bekere asigetera nyara goika amnyoka gocho suti tanyore siwe chine tu sune kenyara kwa ego konyeka amano kuna kule majicho ofyo ngaba ko kwanira nga obwaga chibwechire yasune kambo gendeta bakorekana ultimate ngaki yo mugaso ngaki ga yembra kerekende amabuli abere kago ikera bonchiri bechire yasunika mwishimi wa simba kolega singia naende kere akora abantu baye bachandikete akora ndaribuli na lende tamabuli kiari suneka abantu banyoreta kiagare kitari kintu kebisete kechira bakora si marubuli ya simba ro na ya simba ndawa dewana ati naye alibona ne aya irwete na tiao monta aigamere mangana ye chiro gusinda kiembura ngakiyumugaso no muchumbo ito emugabano ito Kiss County naro como request egashira enda okora tigakore kira kona kanyoro monta kona kumutenenia mwete kwara kwanda busionya rumonto goteni oja okorama nayo na kumuira ndiro goja kumwate seaki ibo kanyoro wasari chingaki joji gojake ebinto na inki kwanga kirete aigenda busio mambi baje barorengi gwakorire mangana gona gwereni yabantu arobona tigatotebe na munarera atiga ndoje gasya embi yagenderete amangano kwirani yabantu ni chiso gusari yanda busio nduma itayo mugabana ito ande se myaka 10 orere ase mangano gotora okay mbaroro bare inse yo baraibwago nimetembaroro mukubweterana se chireri elinda kwanekya nga obokoreri obyanki orabatebi enda tebya bamitu bari tukubwadirana tigato gukora munato gukora butambe yatinda ndokora mikanyare botokorere bobe yare nyene mangana amarisa tokea kunyagambira turi pamoja ande twanya kora bia ande njemune chiamani yabo nimba etoko bako kwanyore gende sikere kikwanire kere ikere gyasire ari bakondentera kwaja gukwanira lakini mostly nkora ande bia bakora ande nimba etoko bako ndanyoro ndi kwenshi kwata mujando ndi bwesi muno yo mito maikarari gali disciplinary gali ya chamani ya disciplinary ndoje gasya embi yakora muna ba mpamera barari mbi yakora babure chumbi yakora na bande mbi yakora gasi kingote ba efaisiane chamani obiri nera muna tokubata ne gasi turamo ndoje barai baito bonsi tinaro ndobwata mujando ndi bwesi ndoje ntogenda kubata ne chiro kabachi ankiora beko goteba mugire kwa bere ko wikerania sechire ya seneka gesa oso ya sensemelio borai wente tangani munabona nakure seme yechire go chaga kwa gachwa ini gasi na korire etarinke munatwa kure tendo bwadecho kwende abantu mbaro bakoro kwa ba Lake Victoria barende cho garia bagenda kunyaga chana teraera ikineka magyaba gya korekanire nana swedo sechireri ande nana swedo sechireri saka cha kabero nje poete kora mangana ndaroro ana bara iba kabero abakuru ndo chintu bwatiranete toraro ndo bwate mujando ndo bwensi mune jamani ya kabero ndo maje ndo chekere problem ire mujende twasya ande twarambia to kwenye kura timetibo nabona igo kubura ko bulindi kwa bere ko ene kigwane na sensemeli yabo chali timetinga abonchire mbabwata sibako gache nibo yabo wasengie serikali bwenete korankiro che para lenterwa ngegari angegali twa ekere
gari police station yare ngenke yaje kamendo kabafuru ono nerere ne sebonjari igaba sikali mbaise inoro ndoje ngokora bale patrol mugaso ane ngokora bale patrol butugo lakini omube n'omube nabokonyora mbaro bako bapima kurumaira kire bagano weta baje okora magoso tati watu atana tigakire abantu babika abasikana barabwa aba kawaida barabuma tene simbi bawaka bachicha bwangu babakonya asense mukerekende no ene bengine ganirikire se amangana magendero yamano ekine kiro mutwana mono ayo minto mugabano ito Simbarati no muchumbo ito bonjale musike cyari sitoda cyashonjoke twari kuri request barigere riengera bakonyora abantu bande barentera ambengi ende yonsienene suneka enyara bakonya abantu baito cyari byasara bire suneka mbiribike bagona gotarne kibesamba kabaja kubusonga aria ale atoko mayana kijipare kikire abakonyora na kwara kujibeka aria ere bwangu nano etaba igone etaba mujando paragati bakonyora wateki kinsa chinke ekagane kwirane semirimo yawo batwaro sabatanya kibengi wetani bere sesuneka kyara mujone neire nande naro saba physical planning area tebetwe korentwa erentu nambwango egera twaranga ngiye kobera sete kyara abantu baito bagachira sa asebatamanye dina baroma eden kwabo kumbetari reini yabo egera baba konya bangu montago salie simiti yae kumbe nande gende kese babekana sabe mundu tacha kuliranga utaguriru temetingana yago yo mweli neri guchaso mwanchi muri kyara gwatanga asinaro kumnyaka gochi ngana yo mwelio itani okukwira nirimbi yamo na baba na ande nkwira ni studio ito ya Andis TV nega shega ntokora nengiya na ande ngoteba na genda busyo egere munyare ko kuinua abantu baite birengeryo egere banyare ko baba kuinuka kyaro musya dana cha buburu mwenulyo koraki kuinura kere kwanyore bona muna muri abantu mwabera abobiga abokonyara mwatwinure bindawa na ande ngoteba abantu baite basuneka nambia mona sega simugenda okara yokubo yo bonjureria na inje tigamba bwade simo konyara simutari konyara ate twawaterana ega tukini bonjari yeito si yeito kenya yeito Mbiamana sana sogosangana intwe mbiamana sana mwanchi mulire kwabere kugosangana intwe no mugeni to bwili tkolia lero kolinde to skatonyegera ati to sasensemeli akabere ye studio tumera no murubili wesabali oboncherya storabe to gosangana moncherya maikara oyo gukora oboncherya bogokondisha ebiro basechirere yasoneka elindabe kago tumanya obokoreri bwayigo mwanchi mulire to skatonyegera ende akubwatigeta seni Kyandizi TV obona bwansu bwo mugusi Kyandizi TV ubwansu bw'omugusi. Gento tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni Kyandizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro ekoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bukugutira turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora mirimo iri kwanga gukora
umwana ataraika emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri b'omwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future y'omwana oyo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko n'umwiroroye ritukurie Jumatatu chinsa 5 n'enusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bw'omubero nabwo obonda bwao omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti 52 inya 3 5 2 3 5 eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime kwekera bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyogokorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete chochonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti 52 eyemo kianda inya 5 enoti inya 5 nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme ko chisibika kabisa kage teboli chisibyo sibya eng'ombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne na magecha kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwenge sabuni ke kakwe chianga chitsikale tata atali angana ngo sibya njombo minto abo konguna nyori ga chombe cyane ho kikabwata magecha mange sana boro nataka ngandi sabuni yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichifra tara mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibye sabuni ngakikali kwanya ko ibwana kemo ana keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni neye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata abane koruko eduke yeye koruko enokem agirofet ego toka imeyo mucho bosongo uzongo sita naende bano ngoko kwandete ngoko ndoche rengi ya ga ngokeye omuiri getakagura ne na bugateire iga igwa na kikale ne petre enter tebwe kainde bane chiane chiri ga iga ne petre na kicho chikagara echiane tata echikore gusunduka yanyama lyanyaka ni garo chigoro moga misati amaliogo ye chingoko chindagera wateba chindagera chingoko no chire chindagera chiombe no chire ekene bana nenda nakinayo chageti ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se boka yawo yango nyoliga neligo liyabo
talirigo liro kwa boy nerigo lirigo kwa no mubuko umugaka misati na maene amusi wata wana enokem agrofet tinkolie barieteri agenda iga agrofet enokem agrofet diabo diasoire misweti kangenda inchikuri wana konko ende ndora mungi na malisera buli uri mugondo inde matebyo ngamangana nare mangana abere buyabo egera nchikugura mario gaya na ni ndagira yechingoko ichi na maine tarira etuka ya Enokem Agrovet imeyumo cho Kisii banyore ase nyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society eyuerange na Market Plaza Goshe na boko banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakire rusagi rwa borondorogia imeye chinsamo chiri cha Jogo ange na Jogo Primary Wigo na boko bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Samalieta ngoro kumaikara nali maikara aro makole biashara ase omoche ito suneka aiga ase chiro ya ito no ngo karo bonchereri bwane kargena babutu manyanga bonchereri kibolio kora ase chire ina yaso aso bonchereri boli ngo kora nambe ye mama maikara aro kole biashara na bwate kinyons wego ne kanyumba ko enana waigo nande ngokora nde biashara yoko supply biroga se abakora biashara basuneka aha mwanche buli nagane tikomanyanga ndi bwachage to bonchereri bwane nabo chagete mwaka 2010 ekero naganye nare okolega sio buvundi obo carpenter ekera amangana ya afya ekabetereri kujara kwabangolenga lina biashara kibiri ndanyara gukora ekagera nkairana ase biashara gukora biashara byo bonchereri bwalenga bibikoroto nkachanga byonchereri ngaso as plastic chairs waigo ngamya kwigoreka nyosi uchaka gukora bonchereri obu maikara tetira na maiga keigo watebire ngwara koleta sensemeri y'ubundi bose carpentry akwemiketa mpirogate bangati bora onchereri ya sensemeri y'ibikoroto kirikeni kiketo gachora obonchereri bw'ibikoroto iki agarate nga nyina ya agarate ngacha ko chenje biashara kurwaso bo carpenter kana renge carpenter igana nyarite ko bakarana swa kuigwa ebimo byane na mbiri ko nyarana no gomangana yo suguma chirandeji na bintu bindo kontere birogo ekagera nkamu agatebanga tiga nchenche gento kerabe ikiorora ke ujedi baganda nyar ko banko baiskurusa ekagera ngacha ko kori boncheli bikoroto bina kolete ngacha nganyo na chenjiri kurororo ngaso biashara bya plastic chairs akerkene kibwatigere to bonchele bikoroto botako irite buyanjo taonere tichiango gachora mebi bikoroto ebikoroto na jagete bikoroto bigana jagete ko byone
twaja tukaba ko face more challenges twegase nyomberi yane kabunu ebikoroto bikaibu nagachire Nairobi narusibiro bikoroto Nairobi naja suneka naone kera na ventre suneka nkabango ibeka bosia kimbwata ne kenyonsi alingo nyagokora bonchereri obo egachanganya na bikorote mbiri kongira bya nande bikote kichingaki nande roche nari kwenda Nairobi noi ekanyaje kana matukuma berata tekana ru Nairobi na evidently na wekira nyombe gatago guri bati kurensem bikoroto bikarusu bikaibikuruoro ya abu kwanyorira sara ndio takwirito moyo tebeti gutika namwe na yo boncheria ugateba bono tibo bendera ne kinyozi nabo ibo oncheria sense moyebe asomo ndoko ligitogo kwa moyo nande asemangana yo bonchereria uikayo manye no twaro moyo bo kore biashara umanye ngasara nero ni faida nero nande kera ko iberu otalinga kuira na maega nana boko yanda urigi nande nchera yokonyora e capital nando chake biashara bigendeze ekero gwachagita sense mo iyo kunchiriria sense meyiga yebirogo mo kwaete kerengera libose niki kyagera tugatera nga tigo chake kunchiriria sense mo yebirogo ekera na chagete biashara byebirogo bigo na betengo ikaransa inkaransa tegali na reko ni binde byane abana ruika na igunga narora garango nchoka na sabantu narora abantu nabakwangaika nganyora bago bande bacha baumia ikaransere biteni ngachanga ikaransa nse nkarengera likinde nyumba nkanyago chache bongo bwane ngora ikageranga mangarenga ngateba ngo chakora ateme gente kikibirogo in fact ngachakere birogo 50 kerana ende birogo 50 nganyora abantu ikaransere byonse ngoji golera liga nganyana nyori usesingi nanyo singi 500 ngora ndo jaka ntongalega nandengo watango nyago unango ikanganya bangere konte bikiro monto tamente biro watokonyire so gatike gento keriyo ko beka moyo ikageranga gendra komente biro